Witajcie kochani, witam Was serdecznie na przeglądzie półek sklepów używanych. Idziemy pospacerować, zobaczymy co nam przykuje oko, co nam się spodoba. Zobaczymy, może fajne rzeczy znajdziemy, może coś kupimy. Zapraszam Was ze mną. Ciekawa ta taca jest. Trochę krzywo ta serwetka jest w środku, ale być może da się to przesunąć i w ogóle to jakoś rozebrać trochę, żeby to wyczyścić. Widzicie, to jest brudne, posrebrzane, ale myślę, że bardzo ładne jest. Mam jeszcze taki dzbanek, który też mi się podoba. Też jest posrebrzany. Piątka to jest taki dzbanek, który ma taki metal naokoło. No posrebrzane, no. Tu mamy taką torebkę, powiem szczerze, pisze na tym, albo jest napisane na tym CD, czyli Christian Dior, ale wiecie co? Ona mi nie wygląda na CD, czyli Christian Dior. Ona mi wygląda na jakieś byle co, ale wiecie co? Może się nie do końca znam. Uda mi się to otworzyć. Chyba mi się nie uda tego otworzyć, czekajcie. A może to po prostu jest jakiś cokolwiek, coś innego. Tutaj nie ma nic w środku, żadnych znaczków kompletnie. I powiem szczerze, że zwykły materiał, nawet nie skóra. Tu mamy takie fajne pojemniczki. Coś mi się wydaje, że to jest IKEA, ale mogę się mylić. O, tu jest jakiś znaczek. I to chyba jest znaczek od Leonardo, jeśli się nie mylę. Na oliwę. Na ocet euro 50 sztuka. O. Co tu jeszcze jest? Co do mnie zawoła? No, takie stare pojemniczki. Do jakichś kredensów podejrzewam. I z tyłu jest napisane... Ciężko rozczytać. Tu jest taki fajny świecznik. Myślę, że jest ceramiczny. 2,50. I tu mi się jeszcze podoba taki dzbanuszek. Nawet coś ma tutaj wydrążone. 2,50, fajny. Taki swojski. Swojski, wiejski. Mam wrażenie, że ten zestaw widziałam gdzie indziej, w innym sklepie. Hutchinreuta. Albo bardzo podobny. Co tu jeszcze mamy? To już było ostatnim razem. Tu jeszcze mamy... Myślałam, że to Rosenthal, bo bardzo podobny, za 2,50. Tutaj mamy taki piękny mebel. Oj, stareńki. Myślę, że spokojnie XIX wiek. 249 euro. Cały z drewna. Piękny. Myślę, że to taki mebel do przedpokoju, nawet na pewno. Tu są dwa takie. Teraz Wam pokażę ten drugi. Stoją obok siebie bardzo blisko, a ten drugi jest z lustrami, bo to jest otwierane. Ten kosztuje 389 euro. Ładny. Zobaczcie, kiedyś meble były robione na zakładkę, nie na śrubki, tylko na zakładkę. Tutaj też na zakładkę. Widać. Tu mamy też ciekawy stół. On kosztuje 85 euro. Nie wiem, czy dobrze mówię, frezowany. Chyba to tak się mówi, frezowany. Że ten kant jest taki ścięty pięknie. To niby jest szlif fasetkowy, z tego co wiem, ale czy to się nazywa frezowanie? Nie wiem. W każdym razie ma piękną nogę. Zobaczcie, jaką ma piękną nogę. A na stole mamy taką wypłowiały fiołek alpejski.
totalnie wypłowiały. Tu mamy taką misę za 6,50 i kufel 3. Nagminnie tu do tego sklepu przychodzą osoby, które lubią pogadać przez telefon i to na cały głos, tak wiecie, bardzo głośno, po prostu się wręcz drą. Nie kumam, serio nie kumam. Na szczęście daleko jest tu od nas, to może nam nie przeszkodzi. Co tu mamy jeszcze? Czy tu jest coś nowego? Widzę, że się taca sprzedała. Taca się sprzedała, bardzo dobrze. Ktoś przytulił. Mamy doniczki. To chyba nie jest doniczka. Nie wiem, co to jest za euro. Tu mamy jeszcze 2 meble, tylko takie dość niziutkie. W ogóle taki motyw, wydaje mi się, chińsko-japoński, chiński, coś takiego. Niska ta witrynka. To nie jest witrynka, wiem, że to nie jest witrynka, potem łapiecie mnie za słówka. Taki mebel za 215. Tu mamy taką piękną maselnicę, zobaczcie. Wygląda jak srebrna, ale myślę, że jest posrebrzana. Bardzo ładna. Ładnie wykonana jest. 9,50, więc nie mało. Tutaj te nożyki dalej są z bakelitu. To też na pewno jest posrebrzane. Ale 8 euro sztuka to dużo. Pojemniczek z Ikei za euro 50. A to nie jest kafelek, tylko to jest plastik. Albo też bakelit. Cóż to napisane jest? Ornamin. Presswerk Minden. Ciekawe. Tu mamy ładne łyżeczki, widelce, takie nowoczesne, ale trzeba przyznać, że są bardzo ładne, po euro sztuka. O, takie. Tutaj widzę piękny obrus, ale będzie drogi na pewno. 25 euro, no tak myślałam, ale zobaczcie jaki. Bardzo sztywny. Trzeba go gdzieś wymoczyć w jakimś... Ja nie lubię takich sztywnych, powiem szczerze, tych obrusów, w ogóle materiałów. W ogóle coś miększego. Tu mamy pościel taką jesienną. Fajny ten obrus jest, ale stanowczo za drogi. Tu mamy trochę biżuterii. Co tu ciekawego jest? Plastik, fantastik. Przeważnie, ale nie zawsze. Te mi się podobają, choć chyba nie są... Czy one są metalowe? Metalowe, ale ciekawe. Nie wiem, czy w ekranie się tak mocno świecą jak na żywo. 5 euro kosztują. Tu mamy taką bransoletkę za 7. Co tu jeszcze jest? Rzemek. To coś, co ma udawać bursztyn. Niech cię ktoś wypowie, czy to jest udawane, czy to nie jest udawane. Na pewno jest bardzo lekki, to na pewno. 3,50.
piękne kubki z Eltman Weiden po 2 euro. Naprawdę są bardzo ładne. I można je kupić z talerzykiem, czyli nie są dzielone. Te talerzyki są po 2 euro, a te większe też po 2 euro. Taki mały zestaw na 4 osoby. Jest tylko, co my tu jeszcze widzimy, 3,50 bez sygnatury, taki zestaw. Taki sam, ten też jest identyczny. Tu mamy Villeroy Boch, na pewno jest to View Luxemburg model za 17,50. Tu mamy fajną wazę, pokażę Wam ją bliżej. Ale nie będę jej podnosić, bo jest bardzo ciężka. I tu mamy takie fajne duo 3,50. Jest to Anglia, nie, to jest trio. To jest takie trio. Duże, że tak powiem. Takie brązowe. 3,50, myślę, że super cena. Tu mamy takie piękne filiżanki do picia czekolady. 7,50 sztuka. O, tu też są fajne lampki do wina. Zakładam. Ręcznie malowane. Być może. O, a patrzcie na te. Jakie cudowne. 4 euro. I to jest jakaś marka. Ale jaka nie na wiadomo, bo jest tylko na naklejkach handmade, czyli ręcznie robione. No. Trochę bez sensu. Powinna być jakaś sygnatura bardziej. Albo naklejka z nazwą firmy, nie? Takie rymery po euro. Tu ciemno w tym kącie. Po euro. A te jeszcze są. Bardzo ładne są te szklaneczki z tymi liśćmi. Euro sztuka. O, jakie grube te szklanki. Na przykład do drinka, euro 50, fajne. A tu mamy Alcorok, euro 50 sztuka. A tu jest kufel do piwa dla mojego męża. On potrzebuje wszystko większe. 2 euro, ogromny. Tutaj mamy takie zapaski. O, tu mam taką jedną z taką wielką, dużą. Chciałam powiedzieć szufladą. Nie szufladą, tylko kieszenią. No. 6 euro kosztuje. Jest jeszcze taka czarna, to jest taka męska, wiecie, ona jest taka bardzo szeroka. I się tak naokoło siebie zawiązuje, tak jak u kelnerów. Ja Wam tego nie pokażę, ale mam nadzieję, że wiecie, o co mi chodzi. Co tu jeszcze mamy? Poszewki. Tu zobaczmy na dole, bo tu na dole czasami są fajne rzeczy. To jest poszewka na poduszkę. Czyli tutaj są tylko poszewki na razie. To już takie kolory jesienne. Pomarańcze, brązy, żółcie. O, tu mamy na przykład podkładki 3 euro set i tu jest 6 sztuk. Tylko takie różowe. Taki pudrowy róż.
obrusiki inne. No i tyle. Tu mamy taką ceramikę. Dużo misam, są bardzo trwałe. Ale cena też konkretna 8,50. To taki jest, nie wiem co to jest, pojemnik jakiś 4,50. Benalbo jest napisane. Pewnie włoskie. Co tu jeszcze jest? Trochę cyny. Tutaj. Czy ja to już tu widziałam? Chyba tak. To mi się wydaje. Może nie. Euro 50 mlecznik. Cukierniczka 2,50. Dzbanek 6,50. To na pewno jest Ikea. Podejrzewam, bardzo podobne zresztą do Ikei. To takie lata 70., 60. Thomas Germany. A tu mamy takie. To też takie włoskie typowo. Ale głowy nie dam. Co tu mamy? Caprem Royal Bavaria. Takie wazoniki z taką kulą na środku złotą. To jest chyba coś nowoczesnego za 3,50. Tu ładny dzbanek mamy. Zobaczcie, jak pięknie malowany ręcznie. Takie malutkie remery. One są po euro 50, trochę dużo, takie maleństwa. No i w sumie chyba tyle na tych półkach. Tu mamy jeszcze Nachtmann, ale czemu ten Nachtmann tą nalepkę ma tak dziwnie przylepioną? Może sama się odkleja, też możliwe. 2 euro sztuka. To jest dobra cena za Nachtmann. Nachtmann jest drogi. Tu już takie nowości, nowoczesne. Tutaj za witrynką, albo raczej w witrynce, też są małe drobiazgi. Tutaj na przykład takie dziwne. Nie wiem, czy to jest Murano, czy tylko to jest... Nie wiem, może coś, jakaś ceramika zalana, nie mam pojęcia. Tu mamy taki ładny kufel z boczku. Tu mamy taki, taka przypinka jak kogut. Nic co do mnie nie woła raczej. Tu są jakieś takie kaczuszki. Patrzcie, co ja tutaj znalazłam. No niesamowite. Nie wiem, czy pamiętacie, ostatnio taki obrus kupowałam. To są jakieś serwetki. Poszukam tutaj, czy coś tu jest więcej. Wiem, że są dwie na pewno, bo widzę. Co tu jeszcze jest? Widzę, że ciut dołożyli, bo ostatnio nic nie było. Tu jest taki chyba świąteczny. Nic tu nie ma, powiem wam. Taka niebieska, ale to jest nie robiona ręcznie, tylko takie, wiecie, byle co nowoczesne. Tu jest jeszcze taka. O, tu ciemno trochę w tym końcu, w tym miejscu. Nie wiem, kto to ostatnio metkuje, ale serio, czy 50 albo to 6,50, no bez przesady. O, to rozumiem, za euro, ale popatrzcie, taka inna wersja z taką obwódką naokoło, taki jak mój Rosenthal Thomas, ale ten ma właśnie ten
takie paseczki, a tutaj ma taką obwódkę. Mój nie ma tej obwódki. Ciekawostka, nie wiedziałam, że taki jest właśnie. Że taki komplet też jest. A tu mamy fajną kurę. Można ją nastawić na 12 minut. Hałasuje czy nie? Ona nie działa. Ona nie tyka. Albo? O, tyka. Tyka jednak. Nic tu nie ma. Jestem dzień później. Ale naprawdę nic tu nie ma. Serio. Siedzę sobie, słuchajcie. Zmęczyłam się chyba, więc usiadłam na takim fotelu. Na takim fotelu. Jak w życiu nie zgadniecie, z kogo ja to spotkałam. W ogóle. Siedzę sobie, a tu taki pan zachodzi. Tam coś tam sznupie w tych... O. Tam jest. Co ty tam szukasz? Halo? Szczęścia. A nie, szczęście mam tutaj. Nie, ale tak na serio to mój mąż jest bardzo rzadkim, że tak powiem, odwiedzaczem takich miejsc. Sklepów używanych, wolę flamarki. Co? Wolę flamarki niż takie sklepy. Tak, tam cię często widzą na tych flamarkach. No ale nieraz widzą. A tutaj jest za wąsko dla mnie. Za A nie, wąsko, tak źle nie marudź. Szukaj, co masz szukać, bo czekam aż skończę. Tu zobaczcie, jakie cacuszko. Coś sobie ma, taka stara. Tutaj z takim łańcuszkiem. Ile ona kosztuje? 9,50. No jeszcze nie tak najgorzej, prawda? Się otwiera na taki przycisk. No fajna. Do czarnej sukienki. Myślę, że fajnie by wyglądała. Co tu jeszcze mamy? Coś takiego. Też 6,50. Nie też, bo tamta kosztowała więcej. Taka robiona w rękach. Fajna. To już nowoczesna. To jeszcze jest taka. I ta kosztuje 9,50. Tu ładny kolor. Co to jest? Jakaś marka, nie wiem jaka. Za 5,50. Trochę dużo kosztują tutaj te szale. Znalazłam jeszcze w sumie wśród ciuchów taką fajną serwetkę. Zobaczcie, jaka ładna, okrągła. No, nie ma ceny, muszę iść zapytać o cenę. Witajcie kochani, witam Was serdecznie. Dzisiaj trochę z innej perspektywy
trochę z mojego dużego pokoju, z naszego dużego pokoju, żeby Wam trochę pokazać. Zobaczcie, jak powiesiliśmy wreszcie obraz. I ja powiem szczerze, że ten obraz stał już tyle tutaj na boku w dużym pokoju i w sumie to nie wiem, czemu go nie powiesiliśmy. Pewnie dlatego, że wisiały dwa obrazy inne i tak trochę szkoda było je ściągnąć, ale słuchajcie, zmiany są dobre, trzeba od czasu do czasu coś innego wprowadzić, niekoniecznie wyrzucić, niekoniecznie sprzedać, czasami po prostu położyć na półkę i poczekać, aż znowu się nabierze ochoty na tą rzecz. I tak właśnie było z tamtymi obrazami. Leżą i czekają na inny raz po prostu. Ten obraz jest przepiękny, nadaje się w zasadzie do czyszczenia, ale trochę boję się go, powiem szczerze, ruszać, bo różnie może być z czyszczeniem. Czasami można niechcący coś zmazać, więc nie wygląda najgorzej, jest troszeczkę przyciemnawy, ale ma też piękną ramę, naprawdę piękną ramę ma. Wisi też tak bokiem, jak to te stare obrazy wisiały, czyli ma na środku taką, wiecie, taki sznurek i ten sznurek wiesza się jakby, można w jednym miejscu, można na 2 gwoździe, albo jakieś takie, wiecie, specjalne śruby. Mąż to zamontował tak, żeby było dobrze. I teraz nasze oko tutaj cieszy. Lampa też już stoi u góry. I jeszcze jej nie zapalałam, ale na pewno ją zapalę za niedługo. Tak sobie dzisiaj pomyślałam, jak wracałam z pracy, przypomniała mi się sytuacja, jak byliśmy z mężem kiedyś w Tunezji i mąż do mnie pyta, myśmy chodzili po takim starym miejscu, starym targu, Rabat of Sus to się nazywa, może ktoś był, to kojarzy. I tam można kupić stare rzeczy, można kupić nowe rzeczy, też takie, wiecie, jakieś suweniry, podejrzewam made in China, ale można też kupić stare rzeczy i w ogóle to miejsce jest takie bardzo zabytkowe, stare, ma taki, wiecie, klimat, piękne drzwi tam są, piękne okna rzeźbione i w ogóle fajnie tam jest zwiedzać. I Wojtek do mnie kiedyś mówi tak, właśnie w tym miejscu, że fajnie by było wiedzieć, co stare rzeczy, jakie mają historię, jaką mają historię. Tak do końca pomyślałam sobie, że chyba nie. Chyba lepiej nie wiedzieć, bo jak coś ma, wiecie, bardzo dużo lat, to może mieć różną historię, może mieć wcale nieprzyjemną historię, nie tylko miłą, więc może lepiej tych historii nie wiedzieć i cieszyć się tym przedmiotem od nowa, bez jego jakby przeszłości. Bo może różnie być i nie wiem, mogłoby się zdarzyć, że jest po jakimś, nie wiem, kimś zmarłym, z jakąś, nie wiem, przeszłością, już teraz wymyślam, ale chyba wolę nie wiedzieć. Dajcie znać, jak Wy myślicie, czy to lepiej wiedzieć, jaka jest przeszłość danego przedmiotu? Wydaje mi się, że nie. Co kupiłam dzisiaj? Kupiłam, powiem szczerze, niewiele, ale myślę, że takie małe perełki się znalazły. Mam parę obrusów. Te obrusy się trafiają. Jestem ciekawa, jak długo, bo podejrzewam, że one zdrożeją. Już widziałam ostatnio, chyba w tym filmie, ten za 25 euro. Nie wiem, czy to było w tym filmie, czy nie, ale chyba w tym filmie. Był przepiękny ten obrus, ten taki bardzo mocno wyszywany, ale 25 euro to taka dość mocna cena, słuchajcie. Kupiłam jeden obrusik taki. O, myślę, że jest bardzo ładny. Taki, myślę, 80 na 80. O, tak ma na środku. Pokażę Wam z bliska, jak on wygląda. Haft krzyżykowy. No śliczny, nie? Już teraz Wam chyba cen nie powiem, ale one nie były drogie. Nie wiem, może z 2 euro za sztukę. Nie były drogie. Na 100%. Taki był, bo mam ich parę. Potem był drugi taki, ten kosztował na pewno euro 50, bo ten kupowałam jako ostatni. Taki okrągły obrusik, zobaczę, pokażę Wam go z bliska, widzicie? O, też jest bardzo ładny. W ogóle chciałabym taki duży obrus, ale powiem szczerze, że jeszcze nie trafiłam na taki duży obrus, może się kiedyś trafi. A to na pewno kojarzycie, ostatnio kupiłam taki duży obrus z takim dziwnym haftem, nawet mówiłam, że on jest taki dziwny, bo jest tak jakby z małych skrawków materiałów kolorowych zszyty. Co to jest? Bo to ma taki dziwny kształt. Może jest to do powieszenia, słuchajcie, jak myślałam, że to może jest do powieszenia na rączkę od piekarnika. Mogłoby tak w sumie wisieć, nie? I chyba mam dwa takie same. Wydaje mi się, że one są identyczne. Do czego one mogłyby służyć jeszcze?
jak nie do piekarnika. Mogłoby służyć też na ścianie, na jakieś, wiecie, czasami ma się w kuchni na ścianie powieszoną jakąś rączkę i na przykład wiesza się na niej filiżanki i być może w takim miejscu też można by coś takiego powiesić, w tym sensie. O, bo z dwoma, jakby się chciało użyć, wiecie, takich tych pierścieni, jak się układa stół i się, wiecie, układa talerze, daje się na środek talerza pierścień, na przykład takie, co ostatnio kupowałam, to musiałabym mieć ich więcej, a mam niestety tylko 2, ale może się jeszcze trafią, kto wie. Zaglądam tam czasami, więc być może nie są do końca te rzeczy wykładane, tak wiecie, regularnie, sukcesywnie i może trafiły do innych kartonów, ta reszta tych serwetek, więc jest taka możliwość, że jeszcze trafię. Trzeba w to wierzyć. Słuchajcie, co jeszcze kupiłam? Ostatnia rzecz. Bardzo piękna, według mnie, bardzo piękna maselnica. W ogóle jest chyba srebrzona, czyli posrebrzana, ale nie wiem, czy to w filmie będzie widać, jak ona jest ładnie posrebrzona. Ona ma taki, wiecie, wygląd taki, jakby to nazwać, luksusowy, szlachetny, taki. Czasem można trafić coś posrebrzane i w ogóle nie wpada w oko i nie jest jakieś piękne i w ogóle takie jest, wiecie, szybko się brudzi. Mi się wydaje, że ten skład srebra może jest go za mało i po prostu jest wtedy takie to nieładne, a ta jest naprawdę wyjątkowa. Obawiam się, że w kamerze może tego nie być widać, że ona jest taka zupełnie inna. Nie ma żadnej sygnatury, żadnej puncy, niczego. Kosztowała 9,50, więc nie najmniej. Zaraz Wam pokażę jeszcze, jak ona od środka wygląda. Jeszcze patrzę, czy ewentualnie czegoś tu nie pominęłam, jakieś puncy, ale nie. Tak wygląda od środka. Tutaj ten dół, tu też nic nie ma. O, widzicie? I tu też nic, ale naprawdę jest bardzo ładnie zrobiona. Wiecie co, nie kupiłabym maselnicy, bo maselnicę już mam, a gdyby była, wiecie, byle jaka. A ta jest naprawdę wyjątkowa według mnie. I słuchajcie, takie srebro można na stole postawić, jest to właśnie taki plus takiej posrebrzanej maselnicy, że można ją postawić do każdego serwisu, bo to jest srebro i do wszystkiego pasuje. Także to jest taki wielki plus. Jak mam na przykład niebieską maselnicę, to mogę ją w zasadzie dodać tylko do beżowej, do białej albo bądź niebieskiej porcelany, a ta pasuje do wszystkich, więc jakbym chciała po prostu mieć jakąś zmianę, no to mogę tak wtedy inaczej troszeczkę stół ułożyć, ustawić. No, takie są moje zakupy, słuchajcie. Niewiele dzisiaj, ale nie musi być zawsze dużo, wręcz przeciwnie. Moje zakupy są ostatnio takie słuchajcie, drobniejsze, nie ma ich ekstremalnie dużo. Cieszę się, bo dom się nie rozciąga, jak to moi widzowie mówią nieraz w komentarzach, że dom się nie rozciąga, prawda? Słuchajcie, dziękuję Wam serdecznie. Mam nadzieję, że Wam się podobało, trochę z innej perspektywy dzisiaj, ale chyba jest wystarczające światło, więc jest ok. Widzimy się, słuchajcie, za parę dni. Ja Wam życzę miłego tygodnia. Jak Wam się podobało, zostawcie coś pod filmem i widzimy się za parę dni. Pa!